الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aijja Julair 4 tarík, Arkan Times Media torfóttu uggwá Rohingya koumor beci kimoti mehman, zibá niki Mister Tun King sáb, Bruk Organizationor president, híba Makkar zominor mazé Allar kessú ham goríbolla buli nizor ebadotore uggwá umra loiyóre aiccé. Te añárar báiware añára uggwá koumor babote Rohingya koume buzí fare fán kessú añárar loi uggwá one interview dibolla buli éilla hoi dawot diya giyé. Te añárar Mister Tun King sáb de asé, añárar tuáñtti time diyé de, yíanolla buli Allah taala cúkuriya bade. Añárar Mister Tun King sábor cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Keén asó ze? One incállah gom asó buli acá gora zar. Incállah. Allah ye jazaye khair gorouk añárar Mister Tun King sáb. Onorar, macállah, zibá niki Bruk Organization asé, ibár mazé macállah onorar activity dehá zadde, koumolla buli beci uggwá de asé, behtor organization. Te macállah onorar organizationor babote onek ki gorí añárar Rohingya koume buzí fare fán, onora goijjó de ki, ar goittó sór de ki, goríbo de ki, inor babote kessú one incállah short to the point or mazé buzái dibo buli acá. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ei foila cúruttu Arkan Times ore beca beci cúkuriya hoó. Aijja onora, añára, aijja deki onora añáre yián dhahaiyar ekkán interview la deki dhahaiyar ekkán interview goródde, yiánor mazé beca beci cúkuriya. Ji. To ei yián ekkán important, añára koumottu ei halotor mazé, mane, koumor halot ki óit fare, keén de ekkán de onora dhahaiyar yián añára tarare zanai. Ji. To ei foila cúruttu Bruk, Bruk, ji, Burmese Rohingya Organization UK, ibá uggwá tonzim, hoibo de na yián? Ji. Tonzim ibá deki Londonot asé de añára Rohingya bái ain boin ain mili uggwá goijjí. Ji. Ibá bar goijjí de 2005 ot. Ji. To ibár main deki ibár uggwá objective óiye de ki buli hoile, ji, Rohingya koumor main objective óiye de ki buli hoile, foila cúruttu Rohingya koum uggwá ze genocide óiye face gorer de 21st century, ei halot gán añára, ji, zanai. Ji. Hon tarare zanai, government, media, ji, ar deki internationally, ji, high level manúic ókkol asé, celebrity ókkol asé, ji, tarare international organization ókkolor mazé highlight goron añárar Rohingya koumor babote. Ji. Ji, macállah. International organization no, government, thík asé? Accha, accha, government. Government ottu power asé. Ji, ji. Government, international organization asé. Ji. Toi baade celebrity ókkol asé, influential manúic. Ji. Toi Arkan óiye de secondly, añára Arkanot asé de, decot etiya añára bái ain boin ókkol fonná fori no fare, toi tarare kessú añára modot goron, ji, zendilla fari endilla. Ji. Te third issue óiye de, añára asé de beggún ekkán rajnitik asé de, ji, bái ain boin ókkol ek Pakistan añára táki, ji, añára kessú somaj hísabe táki kessú. Ji. Te Arkan óiye de Bormat decólla buli democracy and human rights. Ji. Tará loi mili mili, time bak gori, ji, ethnic group ókkol loi mili. Ji. Tar miliyare ekkán solidarity hísabe Bormar government e ze zulum ókkol gore Rohingya babote, Rohingya time bak gore, halot yián loi democratic human rights. Yián loi añára goijjílam. Ji. Te añára foila cúruttu 2007 or mazé British Parliament or mazé deki Rohingya giya halot añára highlight gorí. Ji. Ere ze Rohingya refugee situation ar añára hoilla fai di. Ji. Yián añára highlight gorí, añára European Parliament or 2008 ot highlight gorí. Ji. To 2010, ji, May mazé deki US Congress or mazé foila cúruttu Rohingyar uggwá Congress or mazé Rohingya uggwá organization hísabe on behalf of Rohingya organization ICC. Foila cúruttu Rohingya uggwá organization hísabe US Congress or Rohingya issue highlight gora. Ji. Toi baade UN Human Rights Council Geneva aga gora highlight gora. Ji. Toi Allah dile añárattu ze uggwá strong unity asé, yián loi añára kessú bhúmika ham argiyo goijjí, ehóno goijjí, samne zai. Ji, macállah, beci cúkuriya ze, beci cúndor ze onorar line ar policy. zibá niki asé, onora gorí giyó, samnettún goríbolla buli erada asé. Allar mazé incállah kamiyab gorouk. Dusra óiye de ki buli hoilé, one hás gorí de añárar Mister Tonkin sáb, zibá niki Brook organization or president, ibá buli hoilé Rohingya koume zon zon eilla uggwá gura fuaiyó decór bútore ar baáre no sine de héilla honó manúic nái. Añárar koumor bútore beci hom manúic asé, onorar dóilla international level or mazé durotte manúicor bútore. Toi bout zagar mazé zen niki dhoóñr dhoóñr decór hókumot ókkolor mazé, dhoóñr dhoóñr decór de asé NGO ókkolor mazé zaiyóre añárar Rohingya koumor file ókkol dór, añárar Rohingya koumor hotábattára ókkol hoór, añárar Rohingya koumor musibot ókkolore dahái dór. Tóile inor bútottu, inottú de asé, ítarar babottú hoilla añáralla buli, hoilla acá boroca, hoilla uggwá de asé solution ítara dibo de, ítarar torfóttu añáralla buli hoddúr highlight goródde, yíanor babottú incállah mone zane buli acá gorí. Toi hoito saile Rohingya uggwá koum duniyar maze one of the most persecuted people in the world. Mane Rohingya uggwá koum duniyar maze endilla zulum fad diyar. Duniyar maze bana gori record ekkán asé, UN e forzonto hoiye, ibá uggwá beci zulum fad de koum hísabe uggwá UN ottu recognize goijje. Toi e halotor maze 2012 bade ze mamala gán international community añárar halotore attention beci diye. Kiyólla media open up óiye, Bormar maze democracy óiye, so-called democracy óiye, óiye kúli aiccé. Ar deki e halotor maze yar maze zana zai. Toi international community e ki gore no gore hoddé yar maze hoito saile dui side ni ar. First thing, ar ze mamala gán 2012 bade international community ekkán attention dóriya, añárar ducmon Mog asé, Malaysian government asé, US asé, tara añárar uore fura eballa falan. Montor incállah añárare fura no pare. Yián ekkán international community attention asé zaga yián Arkan koumor uore, Rohingyar uore. Ar deki international community yián ekkán fottí zagar maze tuli de hotá. Yián ekkán endilla. Toi yiánor uore ekkán añárattu ki hoó foribo, koum Allah dile zane, añárar ekkán zulum óiye de yián de beggúne buzá. 2012 bade. Añárar niki new apartheid system óibo, Mog óibo, Rohingya sina gori fare ek jabot. Ar deki fara, mura zai no fare, halot zai no fare. Aga mura manúic de mare no. Mare no, dóre no. Zulum sole. Montor yattu ar tara beci goitto, yián deki international community ekkán attention aiccé. Ar ekkán hotá óilde, uáno attu uáno ki buli óilde international community zeddúr gora foitto action tuli no fare, gori no fare. Yián ekkán perecani hotá. Kiyólla buli hoile, itara goijje de añárar mamala beci cúndor line ot goijje, cúndor parliament time ot goijje. Tara deki hondilla line ot goijje buli hoile, ekkán democracy hoiyare, añára ani de time ot. E halotor maze ino fare, endilla odde, todde hoiyare. Ekkán international community yo beci deki role play goitte mamala óiye. Ek side ottu Borma democracy side. Toi yiánor maze añára hono agree no, Rohingya hísabe. Montor international community effective action no loiyo no. Toi yiánor zoriya beci sinta. Añára ham gori montor. Yiánor torfóttu ekkán hotá asé de. International community re añára buzai dóri yián gori. Toi uáno important de añárar koumottu yo. Añárar hókolla uggwá kucíc gora foribo. Ji, zen niki añárar Rohingya zuban maze ekkán mesal asé, ki buli hoile, nizor bole goru zodi fúñçot bazile, nizottu de asé domot bol. Nizottu de asé hámaká bol beci goriyere, ibare tulibálla kucíc gora foribo, ar zone zodi acá goron de gile, ibare de asé, hé duror maze táki zai faribo, héilla gori diye. Ji, sóhi hotá. Toi kiyólla buli ehón saile añárar koum deki 2012 bade 10% of Rohingya refugee hon nei. Ji. Onora hote. Ji. 1 lak kuri. Ji. Beca beci manúic masor adá gori. Beci afsosor hotá. Ji. Añárar maa boin ókkol aijja Thailand, Indonesia, Malaysia maze deki boro boro beci je kori kori. Ji. Yián mone rakó. Ji. Endilla uggwá hálot óibo táibo. Añárattú, añárar militari, añárare añárattú international law r bútore añárattú añárare basai fela kucíc gora. Ji. Toi e hálotor maze, toi añárattú endilla ekkán ham goron sa. Ji. Zendilla niki añára sollum, añárar koumore añára basai felaiyum de. Ji. Endilla uggwá Arkanor maze táki añárattú endilla kucíc gora. Ji. International law r bútore. Ji. Toi yián ekkán uzur loi, toi añára de ki, toi international community re amu gori no fari. Ji. Yiáno añárar koumottu buza foribo. Ji. Montor international level ot añárattú durai foribo, gorai foribo. Ek ar side ot President Obama ye hoiye. Ji. Tui zodi Rohingya óile, tui zodi Rohingya óile, ji. Tui ki gori fariba, ki goriba, ar tui uggwá zodi Rohingya óile, ji. Tui tuáñr Rohingyalla tui ki goriba? Ki goriba? Ji. Tui hoó de ki, añí zodi Rohingya óile añí asar gori táki, e decor maze upedde babottú añár right zennán fa, kanun bútottu añár right lage. Ji. Toi añárar koumottú yó ya endilla halotot, ji, añárare añára, ji, ijjotore sóli, ji, añárar right añára nibolla, añárattú de meri, añárar Arkanor meri táki kucíc gora. Ji. Beca beci cúkuriya ze, ziyán niki one yad gori diyo, añárar Rohingya koum, masor adar, murar, gas bañcor, mane, haiwan ókkolor, januar ókkolor adar, adar asé zaga ba zagar maze héilla, bout zagar maze házi giyé diya asé añárar Rohingya koum. Ziyán niki onek kada decor maze duizon tinzon miliyere zaga gorer, hítara zargoi, gura ekkán nool óiyere, ekkán gura nool mikká moto dóijja faraiyere zargoi, héçe dhubi giyé, furai giyé, masor adar boni giyé. Hodún mura bái dhoóñr dhoóñr zongol báiyere za forer, héçe far ókkol asé, far hí mecere, tarare, tara háite no fai ba loite no fai, tóile furai giyé, tarare januare furai fele, januar adar boni giyé, te endilla ekkán beci kimoti onor asé. Ar international level or maze ziyán niki añárar Rohingya koumolla buli, yiánor zoriya añárar, ziba Rohingya koumore genocide, Rohingya koumore bilkul furai felai fela buli ítara aca borosa loi de híba asé. Híbattu bacca di añárar babottú buzi faijjí ze, arekkán hotá óiye de, ki buli hoile, añárar Rohingya koum ehón beci organization ókkol asé, mashallah, ham gorer. Añárattú unity hoó de íba hoilla goríyere goille añárar ham, Rohingya koumor ham maze añára gori fari de, yiánor babote onor ekkán mocuwara hísabe one dibo buli aca gori. Añárar koum uggwá de ki beci 21st century maze genocide óiyere face gorer de uggwá victim. Ji. Ji. Yián añára mone rakó. Ji. Añárar koum de ki ehón 1,60,000 kemor maze. Ji. Bar, bar, more, fottí din manúic more. Ji. Ar Arkanor duniya manúic. Ji. Tara hono ekkán, tara life or ekkán guarantee nai. Guarantee nai. Ji. Ei halot. Toi bar gune organization ókkol asé, toi beggune ar ekkán ki hoi, ar buzon. Ji. E halot moredde manúic, kemot moredde manúic, ji, murat moredde manúic, ji, ar oinno añára ma boinor uore ijjotor uore hamla goredde, yiánor añára deki ekkán, ji, duniyar maze guzori zanaicce. Hañdi fari, hañdi fari, onora añárare baso. Ji. Yiánor maze organization beggúnottú añár kiyalor maze ekkán, ei ere daloi, ji, ei ekkán, ekkán ei sincerity hote endilla ekkán deki, ki hoó, hakikotor uore, añárattú yiánor uore ham gora foribo. Ji. Añára zendilla gori razi Allah diye, yiánor uore añára gori de. Ji. Toi unity hote yián hámaká laibo, zettót endilla koumor halot óiye. Ji. Yiánor maze añárattú beci important de, añára deki ehón ze lainot óiyi, añára deki politics gori fari. Ji. Ere politician ókkol beci gori fari. Politics de asé, uggwá organization ar uggwá organization olla politics gorer fore ki? Endilla yó kessú asé, aró bout kessú asé, politics ottún soler de. Ji. Yián afsosor hotá. Ji. Beci afsos. Ji. Kiyólla, ehón añí hoi fán, koum uggwá furai zargoi de time ot. Ji. Uggúa de ki tuáñra yó koumor ham goró de, group ókkol de zera boro de. Ji. E koum íbar ki ar ki táibo? Koum íbattú acá rakí táibo. Toi incállah, ji, endilla halotor maze politics goille yó, ji, ze nune de ki hók halal hísabe gore, gore, de tara gore. Ji. Toi Allah uggúa asé, ji, beggún de ki ekdin Allah ye dekher, Allah re juab diya foribo. Ji. Kiyólla, yián ekkán córiyotor hísabe saile, ji, insaniyot hísabe saile, ji, hono civilized world or maze hono ekkán giyas saile, ji, yián ekkán de ki, ki hoó, yián añára to deha foribo, yián de ki añára, ki buli hoile, hono civilized world or saile, córiyot hísabe saile, insaniyot hísabe, añára koumiyottú ham gora foribo de yián, ji, beci sincere onsa. Ji. Yiánor maze añárattú ek óiyore ham gorí faron sa. Ji. Toi unfortunately, zan tara zodi no fare, zan tara zodi politics gore, tara laiká dai dibo, ji, zodi lakan. Ji. Ar de ki, incállah, añárar koumottú unity hodde yián nai de no. Ji. Ere bar fure organization ókkol ikká, te añárar decor bútore añárar koumottú unity asé. Unity no táito aijja. Ji. NVC kate dina, ibá maze añárar koum beggúne ek torfiyar sáte añára loi no faijjum, iyar abar dini. Ji. Toi age yó 1990 election or maze NDP e cár óiyore uggúa party asé. Ji. Ibá party kiyólla zitte, koum beggúne ek awaz loi. Toi koumottú hono incállah unity nai de. Ere koumor bútore hodún de ki endilla belainna manúic hodún nozoriya kessú, koumor bútore problem ókkol asé. Ji. Toi añárattú de ki one side óile añára political criticize gorí. Yián añárattú de one side óile añára koumor bútottu criticize gorí ki buli gora óibo. Añára de ki hamottú ar ekzonore ekzone attack gorí fela beci bar. Añára de ki koumorore Arkanor meri maincólla báfattú aró ekzonore ekzone de ki kengori dóngco gorí de endilla hoó. Ar híba kengori uore mikká tuli faijjum, ibare kengori lamaiyum, ibare ibare kengori mikká felaiyum. Toi hotá óilde public asé, public ottu buza foribo, hon sóiyi, honna sóiyi, honna sóiyi. Ji. Toi añára hono Allah dile hono zagar maze criticize gorí no gorí. Ji. Yar goron gan añárattú yar koumor halot loi yar no buzí, ekzonore ekzone yar goron. Añára zenda gorí block hísabe, ji, ar block or leader hísabe, Burmese Rohingya Organization UK. Ji. 24 gonta añára Arkanor hóbor loi, Arkanor maincór babote zenda gora gorí yar gorí. Kiyólla añárattú ei time nai. Ji. Ar deki oi añárattú maincóre beci attack gorar modde yiánor modde añára cúndor óibo. Ji, onorattú endilla hono policy asé ze onorar organization loi aró endilla organization ókkol loi mili zuliyore koumor ham mazé asé mumikka goríbella buli? Incállah, ehón hoiyí fán, añára gorí de ki politics. Ji. Añára Arkanor meri zat de koumore basaibálla. Ji. Añára genocide victims inore basaibálla. Ji. Añára ham gorí. Ji. Ei halotor maze sóiyi rasta loi ham goródde añára organization ókkol fúañti faite, fúañti goijjum incállah, ageyó goijjí, ehóno gorí, samneyó gorí. Incállah. Incállah. Toi beca beci cúkuriya ze one time diyo de, onor kimoti woktore añárar fúañti diyo de, añárar maze toi one ziyán niki ekkán hotá hoiyo, añárar Rohingya zati decor bútore bacer, añárattú koum de asé, zeddúr Rohingya koum bar fura así, añárar organization ókkol inottú ettefak óiyore, mili zuliyore, inore basaile onsa, zine niki, ze maa boinainde niki dufi zargói de héçe, baso, baso, añárare babbáiyain, hén hoódde koum zin niki Rohingya koumor babbáiyain maa boinain asé. Inore onorar torfóttu ki tosolli dito só ze, onor organization or torfóttu one uggúa as a Rohingya koumor uggúa active eilla de asé, onor torfóttu ki message cán tarare basaibar ki message cán dibar asé ze, ar Arkan Times or through loiyore one incállah diba buli aca gora zar. Incállah, one zannan fusali yián beci important. Zetó tará Arkanor meçir uore focus gorí, Arkanor meçi zate tará maa boin tará focus gorí. Yián beci important. Añárar koum aijja Saudi Arab, Pakistan, Bangladesh, Dubai, Malaysia, Borma, bekkúlla, Rangoon area, Arkan bade hoitó sai. Toi beca beci manúic asé. Koumor ham ore beggúne gorí no fare. Aijja international advocacy ó, ar oinno ki hoó, koumolla bout kessú ham táke. Koumor ham, hodúne koumor ham gorí fare de asé, no fare de asé. Toi uggwá fuare fonná for, fonná for no fare de, yiáno koumor ham. Añárar uggwá bái uggwá, boin uggwá biya gorí no fare. Fucá nai. Tarare kessú añára ekkán support diyare biya gorai di. Yián ekkán córiyotor sóab ham, ar ekkán koumor ekkán giyan. Añára koumolla uggwá bála ham. Ar diki koumor bútore beca beci fuain ókkol asé, 10 kelas fas óiyare university zai no fare. Yián ekkán. Ar diki beca beci fuain adá kelasottú ek kelas gorí, sair kelas gorí no fare, dui hodún fuain asé. Sair kelasottú ancto kelas. Toi, so especially añáttu Saudi Arab hoitó mone hoó de, Saudi Arab ot beca beci manúic. Onor fara ókkol ot zilla fuain ókkol fonná fori no fare de, tarare tuwai no, hóbor lo. Tarare tulo. Ella education, fonná hoó de, yián uggwá backbone of the community. Yián the main seed. Koum uggwá mazé zodi elóm no táke, koum uggwá ki dóngco ói zaibo. Dóngco ói zaibo. Toi government e añáre dóngco gorí félaiye, yián ekkán line goijjé de, fonná fori no fare, biya gorí no fare, ai zai no fare. Toi yián añára bout beci ekkán important jinis de, koum tiyattu, fottí fara fara, ar nizor fara zodi fucá diya no fare buli hoile ar farattu, nizor tono no fare hoile ar tonottu. Toi foila cúru de elóm foti bare torki rakó, ziyán añárar Rohingya koumor borbadi, elómor zoriya faiye añára, añára zine niki ehón, añárar solution, añárar musibotore añára solir nizor kenza goitte añárar duk dorotore in sirif elómor zoriya. Héilla duri de. Toi ehón ere political mamela ehón hoó de koumor bútore unity nai, in hoó de. Elóm no tonor zoriya koumor bútore buzi no fari. Ekzone arekkán hoile arekzone arekkán hoó. Toi sóiyi honnán, sóiyi honnán, deki golot honnán koume buzi no fare. Tóile honnán hoó de important. Koum uggwá torki óibolla, uggwá foundation thík fare. Yián añárar koumor bútore beci weak point. Yián ore añára zodi focus gorí, koum thíyai zodi añárar Arkanor mazé asé de, añára fuainai samne aibo de social leader ókkol. Endilla zodi tará zodi añára kessú support gorí de, yián ekkán boro jinis. Toi arekkán motolob hoó de, fua zar de ehón deki Haiyapur, Id aiyé. Idor mazé añára ehón Saudi Arabot aiccí, Saudi Arabot deki, mashallah, añára beggúne deki Saudi Arabor mazé cúndor gorí ekkán añára deki, cúndor gorí soli fari, soli fari. Cúndor gorí deki, dece ekzon Jidda asé, ene Jidda zaiboi, Modina asé, Modina zaiboi. Endilla halotot añára cánti gorí, kúci aci gorí, 11 uccí zedún asé, ere beggúnor loi lov fai. Toi ei halotot mazé añárar ekkán beci strong request, añára maa boinore hono ham no. Zentara dukkor halot asé. Ehón dukkor halot asé. Zentara uggwá deki genocide face gorer. Toi tarare añára no forai. Tarare añára message di, onora añára no forai. Onora añára salam do zare, onora salam do. Yián ekkán añárattú ibálla beci important. Ji, beca beci cúkuriya ze ziyán niki one beci ekkán main point or hotá yad gorí diyo. Id hoó de íba muntu aiyér, Rohingya koum ók, ya gair koum ók. Ó manúic ubaye Idor moza, Idor kúcilla buli torfibo, zibáttu niki fua uggwá házi giyé goi, nizor fua, juwan fua, fanit ki fori giyé, mori giyé né, far bútore goli fori giyé né, íba ó bi bolke Rohingya ó, tóile Rohingya koumottú íba beci házi giyé de asé, tarár fuain suaindor yadgiri goribo, hotá hañda hañdibo. Tóile héilla beci manúic Aikkafor IDP camp ot héilla ar fura Arkanor camp ókkolor mazé biyarame ar de asé háito no fai, loito no fai, hoto duk mehénnotor mazé asé de ítara, hoto roilla musibotor mazé ítara asé, ar de asé tarar time, tara hoto roilla Idor kúci goríbolla buli giya goríbo. Kessú manúic biyarimma fori táikke, kessú maincór fuain suain lori sori no farer, leça ói giyé goi, foto ókkol dekíle házari giyé. Zendiki addí gam baade ar kessú dahá no za. Tóile añára onora dekór, cúndor tunare cúndor hos gorí, zeilla mone hoó héilla háir, ziyón mone hoó híyot añárar zendiki Mister Tungking sábe hoiyé fán. Ziyáttu ziyón mone hoó híyot zargói, ziyáttu ziyón mone hoó híyot aiyé, zetunot mone hoó etunot háir. Zeilla mone hoó éilla gorír, party goittó mone hoilé party, kúci goittó mone hoilé kúci. Tóile hé time híbar mazé ze tarar fuain suain házi giyé goi, ze tarar maa boinain, baf báiyain dukkót asé, ze tarar maa fuain suain biyarimma asé, ítaralla buli añárar Arkanor zominor mazé asé de laicar ókkolalla buli hás gorí kéyal goríbolla buli onore request goijjó de, yián beci cúkuriya asé. Toi onor torfóttu ar onorar organization or torfóttu Rohingya koumore ki message cán dito só ze? Añárar Arkan Times or torfóttu, incállah, e duror mazé one tán gorí time o beci ói zargói hísabe yiántu, yián loi fúrai dim, incállah. Te añára uggwá Burmese Rohingya Organization UK, London or mazé añára base gorí organization uggwá así. Allah dile añára London ot tákile yó añárar maa boine decót asé, Arkanor maincé añára no forai. Ji. 24 gónta háiye háiye tarár modot gorí. Ji. Toi añárar koumor ze hálot ekkán añárar Arkanor mazé añárar maa boine ókkole genocide óiyore face gorer. Ji. Yiánolla buli beca beci añára ham gorí. Ji. Age yó goijjí. Ji. Maincé incállah añára mane tini añára 2005 ot tuloti. Ji. Cúru gorí gorí zaijje. Ji. Ehón foijjonto gorát así, incállah samne yó. Ar tará baade yó añárar koum eddok eddok deki, eddok baáre, eddok bútore giyé. Ji. Ze tará Bangladecót camp ot asé, ji. Indiyat asé, ji. Sri Lankat asé, ji. Nepalot asé, ji. Malaysiat asé, ji. Thailandot asé, Indonesiat asé, tarare yó deki añára 24 gónta monot gorí. Ji. Tarálla buli añára zendilla fari endilla tarár situation bodolibálla. Ji. Uggwá genocide face gorí diba decór bútore, bar gorí genocide. Íbattú basibálla zori aiccé manúic inore yó añára deki ekkán tarár hálot kengori bodoli fari, kengori ekkán tará arekkán decót cúndor gorí táki, tarár fuain suain fonná forai faribo. Ji. Kengori deki tará situation ekkán muúmikká bála ói faribo. Ji. Ijjotolla, tarár ijjotore basaibálla. Ji. Kengori muúmikká zai fari. Ji. Kengori ekkán torki ói fari. Ji. Ei lainor mazé añára kucíc gorí. Ji. Te añára Amerika giyé goto ek mac age. Ji. Añárar organization gilam di bamba diyo. Bála gorí. Ji. Tarár situation babote hotá hoó giyé. Ji. Toi baade Geneva giyé, eriyo UNHCR loi incállah hotá hoó giyé. Ji. Toi incállah añára group hísabe añára bála gorí, añára tumolla ekkán incállah onora duar borote gorí fari. Ji. Yián deki Allar hañse beca beci cúkuriya. Ji. Añárar organization beci 24 gónta yián deki, ji. E decór mazé onora beggúne dua gorí. Mane, tará dua gorí beggúne. Ji. Ar ki ziye age ham gorí fare, ar muúmikká ham gorí fare. Toi deki, decór bútore maincóre ekkán wada de, onora ze beri táko. Ji. Bormar government e añára Rohingyare zulum gore de Musolman ói diya no. Ji. Añárar ethnicity, ji, religion and ji. Tinnan fán. Ji. Toi foila cúru to añára Musolman ói diya no. Ei zominot añára así, añára Musolman, añára zulum gore de. Ji. Islam dormo ói diya no, añára zulum gore. Ji. Toi añárar dormore dóngco goríballa Arkanottu yián kucíc gorédde. Ji. Toi yián añárattu beci important. Añárar koum basaibálla, añárar dormore basaibálla, onora ei mari táki, ji, onora yó añárare bondú, onora zeén niki President Obama ye hoiye, onora ei mari táki yare, onora right táibolla onora yó kucíc goró. Añára yó incállah onora kucíc goró. Ji, ji, beca beci cúkuriya ze aijja aiccé de añárar Bruk organization or Mister Tokin sáb, ibár loiyóre añárar interview mazé koumor babote bout kessú hoó giyé, alhamdulillah, Allar mazé añára onora beggúnore koumor hamor mazé aibálla buli hár uggwá Rohingyare añára beci dufí gorí. Allar mazé añárare kobul gorouk, inshallah. Toi beca beci cúkuriya ze ahérottú yián hoitó saiyum, inshallah, sar mettú onorar lla buli Arkan Times Media mazé noiya noiya mehman ókkol loiyóre házir óiyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.